Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun nia servisu la haree de'it ba feto, maibé haree mós ba jéneru hotu. Maria Filomena Martins, Diretora Polítika Igualdade no Inkluzaun, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, hato'o ida-ne'e kuarta-feira, loron 19, fulan Outubru, tinan 2022, durante ámbitu abertura formasaun igualdade ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste. Maria Filomena Martins hateten, durante implementasaun programa sira SEII la haree ba asuntu feto de'it, maibé haree mós ba asuntu igualdade jéneru no inkluzaun sosiál. Entaun, SEI la'ós haree liu ba asuntu feto mesak, maibé asuntu igualdade jéneru no inkluzaun sosiál. Katak ema hotu-hotu, feto ho mane, labarik feto no mane, ema ho defisiénsia, ema ho komunidade LGBTQI sira, tenke tama hotu iha intervensaun Estadu nian, atu bele iha intervensaun ne'e, sira bele tama mós iha dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e mak SEI haree. Entretantu, espesifikamente programa SEII nian, igualdade jéneru inkluzaun nian, haree liu atu empodera feto sira iha asuntu ekonomia, no mós partisipasaun feto iha polítika. Reportajen Marciana Domingas, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.